Ahí, ahí, emañamína. Emañami hína. Ha upéi katu pejeplage'a hína ha osea katu ndapejeplage'ái jepe peporandu hína mba'éreiko ko'ág̃a la la omendáva ndaikatúi diez año umi oñondive. Ha mba'éichako ni diez año oĩ la péicha oĩta ha peẽngo ha'etáicha ku penderesarái peteĩ kósa la la kuñángo ñande kotilla ijapo upe perahána upéva pene akã ñande kotilla peẽngo ndapeleéi la Biblia Biblia napehendúiva la historia upéva che la aikuaase napehendúiva la historia ma'erãiko che amigo la mba'éicha oiko ã u amor verdadero nde reikuaái edudáta ikatu ojapo no po ndaipóri tavýva he'írõ che no la cero kilómetro mba'e che oĩngo oikóta chegui de dos tiempo oĩ ko'ág̃a la pe barrio tuja cero km amañáta che amendápa hese la ocasión hace ladrón he'i oĩvo. El hombre propone y la mujer escoge. La kuña oreko teĩ poder. Ha oreko teĩ poder aparte'i ha nde la mba'ére la Ñandejára ñande crea la arríope primero. Porque ikatu hag̃ua mba'ére ñapensa. Ha'e la Ñandejára arríope ojapo, ñande ae ñande Ñande ñapensa águi. Ko mba'éicha la la nde g̃uarãngo che ka'aju ni un peso ỹre he'íta nde si, si ni nada, ni ejarra chupe bicicleta eme'ẽ chupe ha ovy'aitereitavýta, carretilla eme'ẽ chupe ovy'aitereitavýta, ere ere eme'ẽ chupe, erregala chupe ipála ovy'áta nde. Péango he'ise la amor verdadero ñane g̃uarã, ndéko la péicha nde provaíva oĩ la ne rembireko'áme mba'éicha ág̃a ndereikuaái che la ág̃a ndereikuaái la nderayhúva, ág̃a tres cuatro años oñembyai ochoka pe auto ha upéi ojepiróta ndehegui ipyahu aja la nderayhúta. Ndéko la ndéko la eikuaa hag̃ua la nderayhu de verdad la ne rembireko'áre oĩ chupe amor ha'a la quiebra che perõ heladero zapatilla ndarekói mba'evete. Mba'éiko ore che ñamenda oñeñepyrũ de cero ha upépe he'i ñande si péa la ne mba'erã. A nivel la ko'ãchagua tekaka che pemoĩ ñande la peraha vaipa la ñane mundo peharupa Ñandejára ohecha. El salario mínimo, la directora del Trabajo del Ministerio ya se estaba reuniendo con el Banco Central de Paraguay, con las centrales obreras también, con el sector empresarial. Y bueno, ustedes saben que por ley se debe reajustar el salario conforme al índice de precios al consumidor. Eso ya está siendo dado oficialmente en unos días más por el Banco Central y bueno, tendrá que respetarse eso y por supuesto seguir dialogando y seguir construyendo seguramente también otras propuestas que tanto la Ya se central como tiene el el sector porcentaje. productivo está presentando. ¿Ya se tiene el porcentaje estimado? No, aún no oficialmente. ¿Ni tampoco se va a dar un decreto donde el presidente postergue otra vez eso como el año pasado? No, nosotros ya en conversaciones, por lo menos con el tripartismo, vuelvo a decir, y la Comisión Nacional del Salario Mínimo, bueno, se está hablando obviamente para realizar el reajuste conforme a lo que establece la ley. Bueno, la ministra Bueno, en de Trabajo, suspensiones de Carlos contrato tenemos esta última semana. 59.000 ojupiáta la sueldo mínimo, 59.000. Así que pejeprepara que Dubai, Manhattan, Nueva York, Mar de Janeiro, porque Paraguayito pene avanzata vacaciones ko año. Así que pe ko anatónico me umi kola oche ikuapa que peñemoku'ãva ne pemombo oho pejogua bolsa umi chuko'ía porque jaháta ko año vacaciones si 59.000 ñaimaginamína mba'e lo upéi pejapopavéta. Pereko un premio'i, premio'i, corola'i, Kenton pemboepaite avión cada uno que pejogua. Peavripa aeropuerto cada óga pehechase. Aníke la pendejopy jeýma hína ha peiko jeýma un corola'ikuéra premio'ikuéra hína pejeha que che la jopy peikovaiseinema la peikovaíta ko'ág̃a. Gracias Marito ãchagua alegría eme'ẽ hague ore che ame'ẽantendévo ko'ág̃a aikuaáta la Hollywood osea pe autorkuéra oikopaha. Aháta aikuaa chupe así mba'e hembypáta ko'ág̃a pero ndénte ke peẽ upépe ndénte ke ani ehóina upépe porque mbyke nde eja he'i pe mba'éicha pe película de terror pe payaso asesino pe payaso asesino de koviã payaso asesino seis mba'e ofirma he'i nendie la nde ehó upépe nde nenakonsejái nde eho ore si rohóta así mba'e ñaimaginamína. Kóa ko ñande jeýma la ouvaíta hína ko sueldo ijehupi hína porque ko ojupi ha ojupipaitéta hína juky, aunque che ko la juky ndajoguái umi ojogua, juky, aceite, asuka, ere, era ojupipaitéta hína ko aje 59 mil de la ojupi ha ñande jeýma la ko aje ja'ujýtema pella umi hína pe akãrõ nunga umi umi so'o kangue oñevende a 3000 el kilo umi akue jeýma opena hína. Ofalta hína jajapo peteĩ cosa hína peẽ pe peẽgui upépe peẽ la pende sueldo ojupi jave ojupi voi 30 millón mba'e. Ha ofalta peẽme hína ko 59 mil peẽme peẽmeha topytapa ha peẽ la pende 30 millón pehupipa ore la sueldo mínimo ro'óva. Si mba'e peẽ la pejapo peẽngo todo el día peguapy upépe. Ha ore ko roguapy la todo el día lénto ajapo ore rojapo mimi jey algo. Ha upépe el mismo lénto ko la ñande trabajo-ta. Ha jahechakuaa'imi ojupe michĩmi. Buena noche gente, saludo desde Egipto, con polo de alta categoría de primer nivel. Péicha gente la che polo de alta categoría. Chénte hénte peichagua ao amonde. Ndaipóri ótro omondéva peichagua ao de alta categoría mína. De alta categoría, de primer nivel. Entonces ramo hénte, ko'ápe aju Egipto-pe ajotopáta hína peteĩ princesa-ndi, peteĩ ha'ĩandi. Entonces ramo aguejy la aeropuerto ojokolokáma che hikuái ko'ã che akãre la ajotopa hag̃ua la princesa-ndi. Ma'ẽmína. Ko'ápe ko péicha ra'e. Dios mío ipyhyetei formángo. Ha entonces ramo kóa amoĩ la che akãre ikatu hag̃uáicha ajotopa la princesa-ndi. Entonces ramo ko'ápe mba'e he'i, Hola osito, yo soy Fátima. Ore roikuaase mba'éreiko la takumbu revóke ha jáka umíva la imandu'aite nderehe la ndocha'eiete nderehe hikuái. Y primeramente che ha'éta nde Fátima, ha'ekuérango ndocha'éi cherehe porque che ndajeruréi Tupã mba'e cállere. Ndajeruréi colaboración, ndajeruréi ojehira hag̃ua che plata, ni ojehira hag̃ua chéve asuka un cuarto, ni fideo un cuarto, ni so'o medio kilo. Upévare ndocha'éi cherehe hikuái. Ha ha'ekuéra oĩ de baja categoría, ha'ekuéra oĩ peteĩ mba'éicha ko último de baja categoría. Ndorekói hikuái mba'evete, isogue, perõ, ndoguerekói mba'eve, ni ho'uarã ndorekói. Ha ojeheka hikuái péicha gírore, gíro, gíro, gíro. Péro ko'ág̃a ko Fátima ja ndaiporivéma la itavýva la ohirã chupekuéra la pláta. Máva piko ohiravéta chupekuéra pláta? Ha che naikotevẽi porque che añemonde ropa de alta categoría. Ko'ág̃a ndehechái mba'éichapa ko'ã ko'ã cosa che amoĩ achakãre, ah, ko'ág̃a ovale amoite 100.000 dólar. Ko'ã cosa, ah, ko mavéva nomoĩri iñakãre. Chénte la amoĩ achakãre koichagua. Entonces amo ha'ekuéra che che envidia. Ha ko'ág̃a katu oñepyrũ la gente ojapo la oeditapa la ifótope, jaka foto oeditapa. Ojeburlángo hese la gente. Ojeburlapángo hese ha'éngo oiméva he'i hína, Ay, che chefamosoiterei, la gente cherayhueterei. No, la gente-ngo ojeburla hese, oeditapa pe ifóto, ere eréango ojapo hikuái la ifótore. Che, por ejemplo, napermitimo'ãi la péicha la che foto ojejapo, sapy'aitépe adenunciátante. Péro mba'e piko jáka umía piko mba'ápe oĩ la odenunciáta si itavy kokua. Ni ndoleéia, ni ndokrivíria, ni noñe'ẽkuaái. Iñakãnguechara, ipyky'a. Ha'éma nde umi ao tujakue omonde. Ha'éma nde pe tujúreko oiko pe hógape. Ha'éngo oimo'ã aja, ay che hetaiterei che seguidores. No, la gente ko aja okomparti la ivideo, la ifoto umía, ojepuka hag̃ua hese. Pearãnte. Ha chéko ndaikói upéicha. Che ndaikói upéicha. Che ndaha'éi upeichagua. Entonces ha'ekuéra che che envidia. Pe takumburevóke umi ha mba'e, por ejemplo, ijare. Ha'éma nde iky'a. Desastre. Desastre la legalmente. Ha oiko che che mencionase. Che menciona vai katu ngo. Pero che napenái hesekuéra. Che piko mba'e gua'u apenáta hesekuéra. Marã piko che apenáta hesekuéra che aperdéta che tiempo. Che naperdéi che tiempo. De alta categoría todo el día. Plata che bolsillo-pe, plata banco-pe, plata ate Fidelito ohugapa plata-re. Ha'ekuéra katu ha'éma nde ojeheka hikuái Paraguáire. Ha'ekuérango ha'éma nde Paraguáipe ojerure ome'ẽva pe foto onohẽ hag̃ua 50.000, 100.000 guarani. Ojeheka'ietereíngo umi Aragán jarécho atýra. Iky'a katu nde'ikuaái mboy grádopa. Pe ipy umi ha'éma nde ipyky'a oiko hikuái pe jáka umívango pe ogakuépe oiko. Mboriahu ha'éma nde. Ha moõ piko oime la iseguidorkuéra, moõ piko oime la jáka la ndombopu'ãima chupe la hogarã ha ndojapói chupe la de alta categoría oiko hag̃ua. Cada día más oho peor pe lécho, ojapelecha de última hora. Última hora-pe ojapelecha. Ay, Fidelito. Ha pévante ko Fátima. Ha'ekuéra ko che che envidia umi arriéro ky'a.